First sahod. Ano to? Kay Tin Sigera ug ni Mirasol Vlog Ranay pa ano namin. Congratulations! Biging monetization! Ala gamay raghatag sa tag-iya. Spicy, please. Spicy, please. So, we have to eat na. Among gibahin-bahin kay na pa man puy daghang mga laki didto. Na pa jud daghang. Ana, mag-celebrate nami sa amo ang KFC. Maybe our mom now. Lydia, Kumari. Nagka-busy sila to daghan magud mi kaayo nga mga katabang diri or kuan mi kabuok mga 15. The boys also outside. Yala, we will remove the food. Magmukbang ni karon og kuan kanang Ako ba yan ang Kentucky. Ibahin-bahin man na. Oy, Ako mong gitagaan. Ako na rin ako na. wa mi plato. Tapos na? Ah. Georgier. Nagdaghang dates. Salata. Ang gusto. Wow. Mga ano ni. I think one salata. Tapos wala namang ano nandito sa loob. Hindi na mababawi yung binigay sa akin. Kinain ko na. Bakit? Anong kinain mo? Hello. Kinain ko na. Mainit pa. Ano ang kinain mo? Chicken. Chicken? Natuto? No, only 5. Not enough? Tutu no enough. Tuto? Not 1 pieces. Mapi. Alam, but one piece? Yeah, that's what I mean. Not 1 piece. Big one. I tell you, too much chicken make Ahmad buki. Yeah, big one give, huh? Okay. Ang ipot si Kare for Ahmad. Hey, Ahmad, only for one. Yung brothers naman, today I cooking there. Because today I go in the kitchen. I tell him, what you prepare you say better than me. I make fried chicken. I tell him. See? This one give for it. Yeah. Pwede na bibigyan na lahat doon ng mga... Oo, ganyan siya. Hindi ko malaman. Drinks how give other. Drinks take outside. Ano, malaki, parang mayroon siyang ano. Laki siya. Because Ahmad know us more or is little or more. But pay also okay. He's happy. Wala sila. Basta kinain ko na to. Ilan ang kinain mo pala? Tatlo? Tatlo? Ako dalawa, tatlo. Aba, yun ang nakalagay sa plato ko. Anong gagawin ko? Kaya pala. I will throw this one. Hindi, dalawang KFC tapos isang strip na gano'n. Aba, hindi ko kasalanan yan. Ako'y ay nagkuha kay na ako'y kuan. Na ako'y live. Ikaw pala. Ayo, huwag kayong mag-ingay. Kain lang kayo. Ay, makasakit ang ulo niyo. Ayoko na. Kinain ko na lahat yan. Ang galit na. Ayaw niya ng kanin? Ayaw ko. Bakit? Nagda-diet. Nagda-diet. Nagdadayot. May kain na. Magsasabon ako dyan pagkatubos ko nito. Lucky this one over. Eat mo wala. First, eat mo. Oh, I will bring also. I give big one outside. Outside I give. I bring half. Where's the marino ka? Yeah. I think kumare. Eat little. Eat little.
spicy one? Mm. Like this. I will take one box. Then I will eat how much I want. Mahal, pamigay man yan. Dapat, di ba sa atin, di ba, sobra-sobra? Di ba sa atin, pag doon tayo sa bahay. Dito. Paano may hindi? You want fry? Where is your clothes? It's good for the lugaw. Uy, kay baw ka na, abiyat ako ang video yung kag nag-inulit ko. This because I will give you money for the extra one bucket for the spicy. Sa gilag nag-inulit ko, makita man pud sa akong lawas nga nitambo ko. One for Abi pala, akong gikauntanan. Inulit niya ba? Kita man din. Sige lag nag-inulit kay kita man na nitambo ko. but it's better if you eat at the same time. Ha? Unsa mi? Di ka ganahan nga tambo ko? No, pa manggod. Do like this. Hay na, do like this. Kaya na. Coming free outside. Hindi na makasalita. Sabi niya, huwag daw maingay. Nung may pagkain na yung banganga ko, wala na talagang salita kahit isa, di ba? Pangamon sa pud mo eh. Dito daw, sinugod na. Uy, makakaon yun. Ipakaon min tatay, no? Sige, magudi kaon. No. You know what she said? For 1 month, I didn't eat Kentucky. We eat. We go outside with Sir Hamad. Pero kung ano lang, nasa tuloy ka lang na ano, walang spice. Okay, mamati ka ng ano. Kapoy, mampad magkaon ng tipsy, eh. Kapoy. Extremely spicy. Kahit. Parang ang hot sauce na. Nandito ang ano talaga. Yung extra pa lang. Ayang gabi. Kita menulai di sini dari anak masih. Masarap na. Ay, magagawa ko naman yung sauce sa ano Friday. Okay? Okay. I'll do gravy for Friday. Okay. I'm very excited for the Uy. next Friday. Kakakain mo lang ngayon. Nag-iisip ka na naman para sa next week. See, just na. Mashallah. Come. We forgot to buy. Ay, Umare, you eat it. You eat little. She said she will eat tomorrow. I will need 3 buckets next week, okay? I will make the mushroom gravy. Three Plus buckets. the sauce. I will tell her to eat. Really spicy. That's another thing. Baros na biya kayo, maghugas ka din. Ay, kuwan ka rin ba? Kalaoy. Lain na din ang patasan na si Mirasol Vlog Ranay. Baka na magkaon.
Mo pa hinahinig kapoy man kanon uy gahi. I'm very happy. Happy kami. Pahugason pala ay ko ilig magkaon kay pabayran man ni nila padakaon na ako pahugason jud ko ana nila. I will have more patience today. Inshallah. Ako alas 2 na itong kumatog. Ni may pen nag-live guys mo? You don't like diet? Huh? Kit-kit pa day. Ano tawag mo sa lugar na yun? Ang ngalan ng lugaw? Silika. Dali sa food. Ayan! Nasuko, nagigla siya kay ano. Ganina ra na nangugat ako kay gagkaon ako. Ano, ay nahon, nahon. Oh, ito makayo. Akala ko paano binabasa Akala ng ko mga taga bata. $10. This one I checked, but more too much hot something. Nahurot ni Mirasol ug kaon. Pahigop nila. Uy, ayaw, uy, di ko. Higop pa. Tagaan na ako siya ang puan, $50. $1. $20. Tin na ako tin. Tino daw yan, guys. Ako. Imo ha. $20. Naluto at kinain. Hey, skip! $40. Banday na sumik, wala ka. 40? Nakuha po ng 40. Ay, pag ano, reklamo. $60. Hala, tag 20 day ng dollar, ano? Siyempre. Madrid. Wait, mahubog na ko. People are coming better than amin. Yalla, put. Sige na ni Shop na ni, nasuko na dyan siya kay nagkaon ako. Nahubog na ko, guys. Nahubog. Ada binigar ko. So this one, Mary, please give my cup. Ako na pa nagiligo niya, guys. Ada, give me my plate, SMP, other video. Filipino kayata, I understand. But Arabic kayata, say la kayata sa ato agi iyot-iyot Yeah, na pero kaya dili tada. gitahi-tahi naman. Kumari, Kita-kita kan kayo kumari. si Kumari ni siya na mo ni among Tagalog pistil. Kumari, wait, kumari. Amin gumari, ma. Kumari. You know- Kumari, ani. you know she Mara love me. girls, ha? No, Kumari, you will you kugos my daughter. Kugos may daughter. You are aninang. This is ma. Gold mother. Second mother. Kumari, unsa imong gikaon? Kumari, unsa imong gikaon? Til, kumari. Right. Manok. Ay, manok, baad. Sino Kumari imong gikaon? Luto. Podi punda. Luto. Loto. Luto? Luto. Mo boto. Manok. Loto. Kumari. Yan dapat jud na karne dako kaya dagko kay grade so tingko Luto. sila. Rice. Unsa pa imong gikaon Kumari? Luto. Manok. Madri puluto, la puluto.
Napoy tigpay. Wala, water. Wala. Chef, sana ka. Ha? Kabutan ka mo. Okay, thank you. Kay, hindi na mo tuot. Titi na silang nana ba? Just take it there. No, I prefer to this one. Merci. Adi. Ay. Kani si Kumari. Make video. Mahadlok na sila. Mahadlok na sila. O kanang mag-video-video. Pero, naay Yes. cellphone. I don't like video. We put live. I will tell you why we do like this. Is better. When you will die, your face goes and your camera will gone. This one, when you put in the YouTube, you put your picture in YouTube, Adi, nobody will see. You will tell to your son, this is my YouTube name. They will search your apo, grandson, they can see you. I don't- Like a remembrance, not yes. Ada suna same ada pi kayata. Okay. Ida pi start no waiting. Pada. If someone Told finish. Teach. no, ada kayat. Guys, kana ba yung kayat eh? Kanang makina Yeah. dito nga tahi. Dili ba Yeah. yung gikayat nga Yes, giyot? kayat kiyota, you know. You know, kaya? Understand? I know. Because you know, Tell the truth. Why? I will never hide. Sharog din na sila kadaog sa silhigon niya. My family no like that. Makumani, din nila. But my children, I know this. No, for me, listen, for me, you know, makuhani, makumani. But now what is it? Like, you know now, for me? No, not for you. You know me? Makuhani if makumani. Mani maku Makuhani. Hani pi mani maku. Yani. Mani pi ani maku. Okkamadana kani vai ate. Apa din? Kayon sa Kentucky, kanina pud among kaunon nga cake, gipahakan ra man na nila gamay. Happy birthday to me. Nakatawa sila. Hi Adeline. Don't be angry, this is remembrance. Hi Kumari Punda. She will be angry. Hi Kumari. Kumari, look at me. Aywa. Mo na si Kumari.